Hello guys, welcome back to my YouTube family members. Aji bi aise de, etu de bhat khabole. To etia moi la video tu notun manu sai thaka manu thakise koile tu, aro subscribe kori napahoribi, morom pra, aro apni khan bi morom pra moi ke support kori kena moi request kori ase, sob manu ke, notun hobi, purana hobi, moi la viewers khan, sob manu ke moi request kori ase, please don't skip my video and keep watching. Chalo, etia start kuribo. Nohoile bi moi etia start nakura age te khata hoile bi pray kuribo. Amen. Chalo, start kuribo ni? Etu ase gravy. Etu la sabji tu mitha hobole ase de. Etia apni khan bi moi la video ke sai kena join thakise koile tu sa kile dekhabo. कोई लोग, मेरा दोस्त लोग मेरा चैनल पे अभी नया है, तो आप लोग भी प्लीज मेरा वीडियो को स्किप मत करो and keep watching, and तक देखना आप लोग भी मेरे को सपोर्ट करके। तो अभी खाना शुरू होने वाला हो, chicken, chicken leg. बहुत गरम है। Aru nai, hadi wala. Etu na, etu toh ghor la nohoi pra taste nai. Eneka Dunlop nisina na. Bhal nai, etu na moi etu complete kura nai. Ghor la bishi bhal ase. Etu na, etu ghor la hometown la nohoi. Bhal nai. Nohole moi brinjal bi moi bishi khushi pai. Etu toh Dunlop nisina na, Delhi la toh. Chalo, khatam hoise. Etu khan toh last finish etu khan na. Etu khan khabo para nai. To apni khan bi moi la video skip na kuri na. Aro sob manu khushi pai na sai dia karne sob manu ke bishi thanks. Aro moikhan next video te aro milibo de. Chalo, bye bye.